Hello, mga kaganap! Adi na liwat an iyo danggab nga hi Kaganap nga mahamis sa camera ha personal, super duper kara. Shout out ini nga ak friend from Batog nga hi Arnel nga pag-ulpot ko, usa ka batalyon na hira nga sige na timo. Amo ini, mga kaganap, hi Julin, akon BFF, nga fiesta vaganza ha ira ng bonggang-bongga. Ginpiri ko talaga hiya nga mang-invite ha akon, kundi wawasakin ko ang kanyang kinabukasan. Charot. So, hini nga gab-i, mga kaganap, nanispiras ako kanda Julie ha Barangay Casuntingan, MacArthur, Leyte. Di ba, tikang pala ako ha Kauswagan, pagkagab-i, ha Casuntingan liwat. Ganyan talaga tayo pag Miss Congeniality. Walang susuko sa pamilyang ito hangga't hindi nanguntab na it mga tangkugo. Tuloy na tuloy ang fiesta hanggang hindi mahiluan. Charot. Parayo ba ito ng mga hilo-hilo? Waray na gud ako kumaon ngada ng bongga, mga kaganap, tungod nga pagkagab-i dapat eat like a princess. Disney princess ang lola nyo. Disney princess nga kara. Ada bisan kara man ako, pero it kan Julie salad, macaroni salad, diri basta-basta, mga kaganap, kay masaputok. Aba, adaw, Ginoo ko, ada kay sana all nagsasaputok. Diri pares it akon friend nga gabi-gabi na la naka-booking, sanglit nagkara na hiya. At dahil diyan, pues, super tagayan na naton hin bahal-bahalan nga tuba nga nagpupurula. Pula na gihap amon mga uros. Ginoo ko. Balitaw, mga kaganap, mas convenient ako kun baga inumon nakon it tuba kesa hit mga Red Horse or mga gin. Kay talaga it tuba, herbal talaga siya ng bonggang-bongga. Only nga pag-uli mo talaga, bugrels ka ng bonggang-bongga liwat. Padisan hin matugnaw-tugnawan nga Pepsi, man it kahusay tak friend, di basta-basta, di harumamay, yana mahusay pa ini kay patron, pagkabuwas, magiging yatot na ini nga akon friend, maupay na nga waray ini magbangad, kun nagbangad ini talaga, sapikion ko talaga ini. Balitaw, I'm so happy ha imo friend, kay you know what? Ngayon ko la nakita nga mapula-pula ngay-an it imo hasang, taray. Shout out ngay-an han Batog Monster, mga basketball players, nga third runner-up hira dida during han Casuntingan basketball tournament. Di basta-basta lang, bonggang-bongga. Ngan shout out ngay-an han naka-white nga humnarok ha akon aping, aba daw, di la harumamay. Naruyag talaga hiya ha akon, feeling ko tumalab an akon mga orasyon. Balitaw, diri to hi Arnel ha nga naka-white, an usa pa ngada nga naka-white. Adto na. Charot, diri to nga murat ha. May-ada pa dida naka-white. Dida han katot nga han gab-i, mga kaganap, mga alas 12, naumulpot ini nga danggab nga akon sangkay nga hi Chris. Kay ginggutom kuno hiya. Malala hiya ng bonggang-bongga. Wala ba daw diri harumamay tak friend. Mahusay-husay yan. Mapula gihapon it hasang. Upod niya hi Mister Jimboy na nagiging barkada na gihapon ini namon, magiging danggab na gihapon ini puhon. Charot la, mga kaganap. Pues, adi na, mga kaganap, an akon sinisiring nga naka-white. Kitaa na la niyo nga dako hin naka-white, mga kaganap, kay before kami to nag-leave, nanguli, mga kaganap, humnarok anay to niya akon aping. Nag-worry ngani ako, mga kaganap, kay bangin nasamad hiya kay garatod-gatod baya tak nawong. Charot. Pues, mga kaganap, pues na pues talaga, nag-transferable disease liwat kami. Kumadto liwat kami ha sayawan, dida ha gawas, nag-table kami, mga kaganap, kay may mga bisita ko liwat from chismosa. Hala ka na, palapaka gihapon ini nga akon danggab nga friend nga hi Konsehal Ray from San Pedro MacArthur, Leyte. Present gihapon ini, mga kaganap, ngan of course, adi man, wala na, uwian na kay hi Miss Angel Capong Kills it nagdaog. Aba, adaw it sul-ot diri harumamay, amo daw nga nawawara an tela didtong catering services. Adi ngay-an, mga kaganap, iya ginburubalikos. Shout out ngay-an, mga kaganap, kan Kuya Jubert, nga hiya an MC dida han disco. Asya ini, mga kaganap, an itsura han diskuhan, dagsaon talaga it Barangay Casuntingan, MacArthur, Leyte. Ngan sana, no, diri po ini hiya kuweba nga damo it kabog. Diskuhan po ini. Agi, nagbibinati talaga ako dida han mga tawo nga nasiring, "Maanghit, maanghit." Grabe naman kaw makag-judge. Di ba pwede pa nagpaguran la adto niya? Labanan ini, mga kaganap, hit mga deodorant yana, patibaya talaga. Hala ka! May nahagip ha camera, pero kilala ko ton hiya. Pakita niya ako, mga kaganap, naluod. Amo ngay-an kuno it ak itsura, mahamis ha camera, ha personal, super duper kara. Adi gihapon, mga kaganap, an mga danggab present gihapon. Oh, nakikita ko usa nga danggab talaga nga. Hi, kuya. Hello. Hikirit-an ko ini hiya it mga diskuhan gihapon. Malilipayon ini hiya. Shout out ha imo. Adi pa gihap hi kuya nakig-appear. Pak, di ba? Di basta-basta. O, sabay hagod hi kuya it akon pako. Tigawas ito, mga kaganap, an mga nandidisko, pero adak dida dapit ha may gate. Gin-iingad ko ngada an akon bobotsang kay para mahaigo. Charot. Baga waray gud ak ngada magdisko, mga kaganap, kay baga naawod ako, naunahan akon kaawod. Ngan usa pa, waray ko talaga kaupod dida pagdisko. An ako la priority is may ma-spotted ako dida nga mga, alam niyo na. And of course, iginbalandra ko tak husay nga akon channel, tak page, kay para mag-bloom ini, mga kaganap, ng bonggang-bongga. I hope, mga kaganap, pag mga nahagip kamo, ig-share niyo ini nga video. Hi ngay kan ate, bugi atin hermana mayor, pues ate, mamiyesta ako. Hi ngay kan konsehal. Fiesta ngay kan Konsehal Edwin. Pues, dinhi nga time, mga kaganap, tiuli na kami tong kay alas 2 na ito, nadirat kami maagahan. Charot, kay aga na gud talaga. Shout out nga ini nga mga baby boys nga dida bantay hit outpost. Amo tong inano ton hira ngada. Dinhi la anay kutob it akon vlog, mga kaganap. I hope you like it. Please share, like, and of course, follow my page. This is your one and only kaganap saying, bye! Mwah!